Bienvenue dans ce test, on va comparer 3 marques d'allume-feu différentes. C'est un petit peu long, donc on va visionner quelques images pour accélérer la vidéo. On passe à la 2e minute, 3e minute, tout se passe normalement pour tous les allume-feu. On attaque la 6e minute, on voit que l'allume-feu de droite est en déperdition. Il s'est éteint à la 7e minute. 8e minute, faiblesse pour le 2e allume-feu. 9e minute, l'allume-feu du milieu s'est éteint. Reste uniquement l'allume-feu de gauche. Alors ça va durer un petit peu longtemps, encore 2 minutes. Au total, la combustion de l'allume-feu de gauche aura duré 11 minutes, ce qui est une véritable surprise. Du coup, vous comprendrez pourquoi on a décidé de commercialiser cette marque sur le site allobois.com. Merci de votre attention.